so much. Ja nie znam takiej sytuacji. Czekaj. No, to było, nie, to było, nie, to ja to czytałem, że Kubo. Jeszcze na zrysa. Nie, nie, to czytałem, że Kubo. Ja nie pamiętam, to Kubo, Daniu! no, Dziwne melodie. no, jedno. Kilka lat. Ale słuchaj, nie gadaj. Monika powiedziała, no pisze, nie kameruje. Daniu, powiedz aj bez tam. A, proszę, może wiem, dobry. Czekaj. Jak to zima? Monika, no pisze, powiem na to, wiemy, Czekaj, teraz przyszło. Proszę, o to wiem. Monika! Debil. Proszę, ty kameruje, chuj! Na moim kokosem broskinia. Cicho. Dobra. Aj bez tam. Baba? Gdzie Kubo? A co robi, że nie odbiera telefon? No. Mamy jeszcze... Daj mi ją. No. No, podskazam ci Dawida. Kubo. No, Kuba, co? To co? Co robisz? To jest niemiecka. Nie wiem, co Monika, co? Co, Kuba, co? On mówi, że co, a ja co? A. Kubo! Kubo! No, że co? Chodź won! Że pójdź won. Na co? A, proszę, zabieram. Kaka pozwolka chuju. Monika celowała do picia pozwolka. Nie, może nie. Kubo, do chodź picia pod pozwolka. Dawida! Hej, pójdź po mnie. Daniu, ja to Daj mi odniosę. go, chodź, że dasz. Co odniosę, no. Czekaj w domu. Ja już ja Aj bez tam. Ale to moment. tak. Nie, do picia, ale powiem sam, co? To nie. Co, mora, 20 do picia, rozbity chuj z Co, on już w domu, już od dawno. skórzany chuj poszedł do domu. Do picia o 12, kiedy godzin? Wiem. Do picia. Aj bez tam. Ochab się wziął na sam wziąłem, co to nie ochab. Aj bez tam. A proszę, tak. O, mnie